Sana xa kuthiwa izinto zininzi abantu bambalwa kuzube kuthethwa nange-situations ezinjena. So there's a video that I came across on TikTok yale lady. Girl is making some very serious allegations against our president, Mr. Cyril Ramaphosa. As when ibona heading a video yakhe, it is Cyril Ramaphosa children trafficking. Girl is alleging that hey, ndoyika noyithetha le nto because isingathi ithethwa ndim and ingathi izandibambisa. Ingathi izandibambisa. Nkosi yam. Yeah. But girl, uthi wena Cyril, akutsho mna akutsho girl, I quote, wena Cyril, I'm tired of you trafficking abantwana and whatnot. Like ininzi into ethethayo and abantu bayakhomenta ke sana into abantu bagirl ngomphi lo Ramaphosa uthetha ngayo because kaloku thina sino Ramaphosa nathi apha eSouth Africa oyi-president yethu and he's the only Cyril Ramaphosa that we have. So which one are you talking about? Ugirl ke aphinde andibhide xa ke sithi naye she's a victim of being trafficked. I don't know kanjani noba mhlawumbi ebeke wasiwa kwenye yeah guys, I have no idea. Like it's a lot and ke ngoku andizukwazi ukuyifaka apha le video because it's not my original content. TikTok is ayifleka. So if you're interested in seeing or watching the video, you can just search igama lakhe Ugelo okanye just go to my Facebook page Natasha Entertainment. I posted it there. But guys, this is shocking. It is serious and iyothusa man. Ayothusa.